Mi ta bisa 2023 na mes momento ta ehekushon di plan fiskal. Mi ta spera ku en berdat esaki e alivionan presentá dor di gobièrnu ta bai krea alivio en berdat ku nos ta premirando. Dus ku, por ehèmpel, ménos hende ta bai paga belasting, ménos belasting ta bai wòrdu pagá dor di sierto gruponan den sosiedat. Na mes momento ta duna sierto yudansanan tambe na kompanianan chikito, ku nan tambe si nan ta bou di 50.000 florin pa aña tampoko nan no lo tin ku paga belasting. Dus tin diferente di aspektonan i ku nos tin ku keda monitoreá. Pasobra si nan no duna e alivionan nesesario i ku nos ta ripará ku e ta preta muchu, ta kosnan ku nos tin ku dialogá ku gobièrnu i si ta nesesario hasi ahustashonnan korespondiente. Pero tin yen di otro reto, un di e retonan ku sigur komo frakshon di MEP nos ta bai atendé ta e parti di refinansiamentu di nos debe. No solamente e Covid lening, pero nos tin un debe, nos tur konosé e famoso mega debe di partido avp, ta un realidat ku nos ta biba den. Adishonalmente a bin e Covid lening di 915 mion florin, ta plaka ku nos tin ku paga. Lastimamente e no ta den diálogo na e momentonan aki, na ki manera nos ta bai pag'é, den kuantu aña nos tin ku pag'é, kuantu interes nos tin ku paga, etsetera. I esei ta un di e aspektonan ku mas sigur mi persona i hopi miembro di mi frakshon ta para ketu riba dje. Kada bia ku nos topa, nos bai awe nos ta tin e staatssecretaris di Justitie en Veiligheid akinan na Aruba, ta un tópiko ku mi ta agendeer mesora, kombersá ku nan, pasobra nos kier mir'é riba agenda. Nos kier mir'é keda diskutí. Nos kier mir'é wòrdu tratá komo un prioridat. So, komo un pais, pa nos por tin siguransa ku nos ta bai manehá nos pais djawo pa 5, 10 aña, bo mester tin un bista kon bo ta bai atendé ku bo debe. Tanten ku bo no tin un bista kon bo ta bai atendé ku bo debe, bo no sa kuantu plaka bo ta bai resta. Bo no sa kuantu plaka bo bai invertí. Anto mi ta haya esei ta un di e puntonan primordial ku nos tin ku bai konsentrá riba dje na 2023 i anos komo frakshon sigur ta bai usa e reunionnan ku nos ta tene dos bes pa aña sigur entre e parlamentonan di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda, ta momentonan ku nos ta para riba e aspektonan aki di prioridat i aspektonan di urgensia. Dus nos ta keda, mi ta keda enfatisá, relashon ku Hulanda ta di suma importansia. P'esei nos tin ku mantené un relashon estrecho, un relashon basá riba rèspèt, pero mas ku tur kos, sinseridat. Nos mester por ekspresá kon nos ta sinti, kiko nos ta deseá i kiko ta importante pa nos pais. I esei ta un kos ku nos frakshon a bin ta hasi kaba i nos lo sigui hasi esei tambe.